Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab T-Medium. Tere! Mina olen Tiina Toomet ja te kuulate taskuhäälingut Loomaarst taskus. Minu külaliseks on minu kolleeg Triin Kass. Tere, Triin! Tere, Tiina! Ja Triinuga me rääkisime hästi pikalt kassi teemal 2 aastat tagasi, kui me kirjutasime koos raamatut Kas kass? Kasutan kohe juhust, teen reklaami, seda on hästi varustatud raamatupoodides veel saadaval. Ja ilmselt ei ole ka info päriselt aegunud, et ega vist kasside hooldamises, hoidmises ja ravis selle 2 aastaga mingit väga suuri muutusi pole toimunud. Kõik on ikka, kass on ikka kass. Või mis sa, Triin, arvad? Keda sina näed kõige rohkem noorukesi vaktsineerimas, vanakesi haiguste küüsis, kuidas see protsent meil see kliinikus on? Ma arvan, et selle 2 aastaga jah, midagi väga põhjapanevat ei ole muutunud. Mina näen, ma arvan, kõige rohkem noorukeid, kes võetakse nagu kas siis varjupaikades, kas siis kuskil talu lähedal pesakondadest. Ja hästi palju on kindlasti ka siukseid keskealisi kassikesi, keda ikkagi varjupaikadest päris palju võetakse. Et see esmane ülevaatus on see, mida sa kõige rohkem teed, kui sa kassi kui patsienti mõtled? Jah, ma arvan, esma ülevaatus ja siis vaktsineerimised on nagu ülekaalus. Nende ei ole nagu nii palju neid haigeid loomi. Et, aga eks vaktsineerimise ülevaatuse käigus ka me leiame nagu mingid väiksemad nagu tervisemured ikkagist ülesse. Et siis saab juba vastavalt selle visiidi käigus nagu suunata kas toitumist, mingid toidulisandeid. No vaktsineerimisest ja profilaktikast tundub, et on väga palju räägitud, aga alati on mõistlik asju üle korrata, et kas sa siis tuletaksid, kas siis tulevasele kassi omanikule või sellele, kellel kassi on kodus, aga kes väga hästi ei tea, kuidas tema vaktsineerimise staatus on, tuletaksid talle siis meelde need asjad, mis on vaja teha ka terve kassiga. Terve kassiga olekski soovitatav anda esmaselt, kui ta tuleb koju, anda kõigepealt ikkagi parasiiditõrje. Et see on number 1. Üks kõik, kus ta võetud on, kas kuskil maakodust, kuskil varjupaigast. Esmane parasiiditõrje võiks olla nagu tehtud enne loomaarsti jõudmist. Aga vaktsineerime siis kassi regulaarselt viirushaiguste vastu ja marutaudi vastu. Marutaud on see ainuke vaktsiin, mis on kassikestele kohustuslik. Et see on nii-öelda seadusega reguleeritud. Esma vaktsineerimine on aastase vahega ja siis on iga 2 aasta tagant. Eks siis, et kui ma olen päris pisike kassipoeg, et siis me teeme talle kusagil 3,5-4 kuuselt selle esimese marutaudi visteks. Ju. Just, mitte ja siis, varem. Ja siis aasta ja siis 2. Just. Ja võib-olla siis kuulele natuke informatsioonis ka nendest viirushaigustest. Paari sõnaga pikalt ei hakka peatuma nende peal ilmselt täna. Viirushaigused ongi need haigused, mis nii-öelda kasside oma vahel siis nii-öelda on hästi nakkuslikud. Ja kõige suuremas riskigruppis on ikkagi need kassikesed, kes käivad õues. Et nemad võiks siis nakatuda kass nagu kontaktiga. Ja siis sageli loomaomanik küsivad, et kui neil on täiesti tubane kass, et miks me teda siis peaksime nagu vaktsineerima, et see tõenäosus, et ta kunagi kellegi teisega kokku puutub, on täiesti olematu. Aga selle peale ikkagi tahaks tähelepanu pöörata sellele, et need viirushaigused on salakavalad ja nad võivad olla ka mingil määral juba seal kassi organismis olemas, kui meil on teadmata taustaga nagu kass. Ja me võime ikkagi tuua neid viiruseid enda jalanõudega tuppa. Et see toakass ei ole selles mõttes nagu ikkagi täiesti kaitstud nende nakkushaiguste eest. Ja vist kõige drastilisemad juhtumid on need, et kui ongi täitsa tubane kass ja tal ei ole olnud mingit kokkupuudet teiste kassidega ja seega siis ka viirustega ja siis ta ikka nendega teinekord juhtub, et kukuvad aknast alla või jooksevad ära, on mingisugune nädal aega kuskil redus ja peidus ja siis tal on nagu see oma vastupanev võime hästi nagu madal ja kui selline kass siis saab kusagilt selle viiruse, siis see võib nagu päris
hullusti mõjuda, nii et see on ka olnud minu mõelest üks argument, miks tasub ka nüüd täitsa tubaseid kasse ikkagi vaktsineerida. See vaktsineerimine ei pruugi 100% ära hoida haigestumist, aga need haigused võiks kulgeda nii palju nagu leebemalt. Ehk siis nii-öelda teatud toetava ravi ja kassi enda immuunsusega me saame nendest ikkagi suurema tõenäosusega üle. Ja see käib siis kassi katku ja nende ülemiste hingamisteede viirushaiguse kohta. Need on need, mille suhtes Eestis kassi põhiliselt vaktsineeritakse. Just. Kui me rääkisime parasiiditõrjest, siis noh, esimene asi, mis kohe silme ette tuleb, on siis solkmed ja siseparasiitide probleem. Aga eks on mõistlik ikkagi teha ka just eriti teadmatustaatusega kass ka välisparasiiditõrje, sellepärast, et ehkki ma tean, et need hoiukodud ja varjupaigad päris kenasti ka ikkagi teevad parasiiditõrjed, siis kirbud on väga kergesti kaasa tulema kassiga ja nad kasutavad kohe võimalust, et saab kusagile mujale reisida. Nii et hoolimata sellest, et nad on saanud parasiiditõrjed seal, kus nad tee juurde tulevad, siis ilmselt on seda mõistlik korrata ka veel mõned korrad vastavad loomaarsti soovitustele. Jah, ma arvan, et see oleks nagu väga mõistlik, et siseparasiidid ka selles mõttes nad võivad teha nii-öelda seda läbida kopsu nii-öelda rännet, ehk siis parasiidid võivad põhjustada köha. Ja, noore kassi köha põhjus vist on väga sageli see, et tal on tegelikult solkmed. Et siis on tuleb nii-öelda see leida see täpne nagu annustamine, et kuidas me saaksime sellest vabaks, et parasid võivad päris ootamatult teha päris palju seal organismis kahju, et ja neid parasiite see mõttes, et nad saavad väga kergesti nakkuseid. Eriti väljas käivad kassid, et nende puhul tuleb hästi nagu regulaarselt seda parasiiditõrjet ikkagis teha, et ma arvan, et ussirohi on kordades odavam kui pärast neid tagajärgi oma kliinikus ravida. Et noore kassi puhul siis vist sageli ongi nii, et sõltumata sellest, mis kaebusega tuleb ja muidugi ole eriti võibolla, kui ta tuleb köha või kõhulahtisusega, et siis kõigepealt lööb lambike põlema, et äkki on tegemist siseparasiidiga. Just, et selle teeme, ma arvan, köha ja seede mure puhul küll mitte võibolla seede murega nagu kohe, kui ta on ägedat oksendamis kõhulahtisust, aga võibolla siis ootame natuke olenevalt nagu juhtumist, aga ootame nii kaua, kui need sümptomid natukenegi taanduvad ja siis teeme selle parasiiditõrje. Mis see, meile võib tunduda niimoodi, et kass on palju tervem kui koer, sest et kui vaadata kliiniku patsiente, siis kass on ikkagi kordades vähem, aga see muidugi on selline väga petlik, et tegelikult nad ilmselt põevad sama palju kui koerad. Kassidega ongi see, et nad on võibolla süksed nagu vaiksed kannatajad. Ehk siis koera puhul võibolla omanikud oskavad juba paremini märgata, et kui neil miskit on mure, et kas nad ei ole nii aktiivsed või lonkavad või ei söö hommikusööki kõike ära. Kuna kass on nii palju nagu iseseisvam, siis on inimesed võibolla ei pööra talle nagu nii palju, ei märka kohe neid väikseid muutusi, et võibolla kui ta peidabki ennast natuke rohkem, et täna on paha tuju umbes. Või ta on terve nädal otsa, igapäev käib õues, et siis omanik ei puutugi temaga nagu nii palju kokku. Et ma arvan, see on põhjus, miks käib nii palju koeri rohkem kliinikus kui kasse, aga ma ei arvaks, et nad oleks nii palju nagu tervemad. Pigem on just see, et nad on nii palju iseseisvamad ja omanikud siis ei märka kohe neid haigustunnuseid. Koer on võibolla ka aldim abi otsima. Tihti peale, kui koeral on paha olla, siis ta tuleb, mul on paha olla, aita mind või on nagu kas närviline või nutab või ikka kuidagi emotsionaalsem. Aga kass tihti peale lihtsalt kössitab ja seda kössitamist võidakse pidada üldse hoopis mingiks umbes alvaks tujuks või et tahtale ei meeldi, ma ei tea, see uus mantel, mille ma siia esikusse riputasin või millekski muuks. Aasta-aastalt on see ikkagist läinud nagu paremaks, et omanikud tulevad juba nagu mitte nagu täiesti haigete kassidega, vaid pigem kellel on juba süksed nagu mingid väiksed märgid, et kõik ei ole hästi. Ehk siis ma arvan, et inimese teadlikkus selles kassi kehakeelest on nii palju kasvanud.
tegelikult. See on küll hea. Oleks hea, kui nüüd see ka natuke muutuks, aga võibolla selle peal täna nii palju ei puutu, et see kassi kliinikuse toomine, see on ju ka teine tegur, miks pärast nad ei jõua arsti juurde, et võtta püüada kinni ja topi puuri ja talu seda kräunuvat elukat siis seal terves autosõit, et see on ka üks põhjus, miks lükatakse loomarsti juurde tulekud tihti peale edasi. Just, et kass on hästi siuke loom, kes armastab nagu rutiini, et kui ta ei tea, mis teda ees ootab, siis sellest tekib juba nii-öelda stress, et kui kuskil transporti puuris ei ole kunagi pidanud olema ja nüüd järsku peab seal veel autosse sellega minema, et siis on see kassile ikkagis para stressi nagu allikas. Meil on uus kass kodus suvest ja me saavutasime tema siiamaani suurepärase transportimise sellega, et me hakkasime teda kohe söötma selles transportipuuris, et ta saabki oma toidu alati selles puuris, et sinna puuri minek seostub tal söömaminekuga. Ja nüüd, kui me oleme pidanud taga paar korda käima, ta on käinud loomakliinikus, ta on sõitnud suvilasse, mis ei ole väga pikk maa, aga siis me käsime temaga ka Ida-Virumaal. Ja siis ta on puuris rahulik. Tal ei ole midagi. Ta hakkas kräunuma siis, kui oli vaja poodi minna. Üks inimene läks ära ja siis nagu seisime liiga kaua ja ta hakkas igatsema selle inimese järele. See oli nagu ainus hetk, aga sõit on talle täitsa okei. Okay. Et selles mõttes ma küll julgustaks kõiki inimesi, kes omale uusi kasse võtavad, et las see puur olla tõesti kuskil nurgas ja tehke see hästi meeldivaks oma kassile. Väga tore kuulda, et selles mõttes ongi, et kõik, millega me tahame, et tulevikus kassipoeg oleks nagu harjunud, me peaks teda juba nagu harjutama. Et ma arvan, et see on väga hea soovitus, et pannagi see transportipuur ja teha see nagu tema nagu elu osaks, et kas ongi magamisase nagu seal, et kõik, mis on kassile nagu tuttav, on tema jaoks ka nagu nii-öelda turvalisem. Et ei ole see, et ta näebki kord aastas seda puuri, näiteks kui minnakse vaktsineerima. Et Ja siis on see ju vastik. Just. Ja. Mis need siis need haigused on, mis kasse rohkem kimmutavad? Et mulle tundub jälle nii, et aastaid tagasi olid rohkem igasugused nii-öelda väljapoolt tulevad probleemid, et noh, kas olid traumad või siis nakkushaigused või mingid sellised asjad, mis rohkem puudutasidki neid väljas liikuvaid loomi, et nüüd on ju loomad tubased rohkem, sellised traumade võimalusi on vähem, nad on vaktsineeritud, aga ometi on meil ikkagi haiged kasse ka, kes kliinikusse tulevad, et mis sa siis nüüd näed neid kõige rohkem nendest haigustest? Et noorematel kassidel pigem on urineerimisprobleeme päris palju, siis on hammaste mure ja ka juksed seede mured. Et urineerimisprobleeme on siukseid, kassid on võimelised saama stressist põiepõletiku. Ehk siis kui elu, kodune elu on stressirohke või siis on mingi stressirohke situatsioon, näiteks on kolimine, tuleb mõni sünnib uus pereliige, ehk siis see on hästi täiesti tundmata asjukassi jaoks, et neil tekib selle stress. Ja aga muidugi mitte kõigil, eks mitte ole? Mitte kõigil, just, et need, kes on nagu vastuvõtlikumad. Ja sageli ongi see, et see põiepõletik on täiesti steriilne, baktereid seal ei ole, kristalle ei ole, ehk siis ongi see nii-öelda vihje loomaarstile, et see võiks olla mingi stressist nii-öelda põhjustatud. Samas on ka neil päris palju kuseteede ja kristalle, et neid kristalle on tõesti viimasel hästi palju ja on arvatud ka, et see võiks olla seotud mingi kroonilisema stressiga. Kas oskad sa niimoodi ootamatult küsides öelda, et kas see stressikasse tuleb rohkem nendist majapidamistest, kus on kaks või rohkem kassi? Või sa ei tea seda neid andmeid? Ei pruugi isegi olla. Mm-hmm. Et see teise kassi koju juurde võtmine on ka oma ette siuke. Et sellega võib minna väga-väga hästi. Et võibki need loomad saavadki väga hästi nagu läbi
aga võib ka minna täiesti nagu õnnetult, et need loomad ei hakkagi oma vahel läbi saama ja siis me räägimegi juba siukses kroonilisest stressist. Ehk siis neil oma vahel on kogu aeg mingid asju õiendada. Et ja see ei pruugi pealt näha üldse välja paista. Just. Et nad mitte ei kakle ega ei kraunu, vaid nad lihtsalt jõllitavad teineteist ja üks on stressis või on mõlemad stressis. Ja üks ei luba teist näiteks WC-sse ja siis ongi see, tekivad seal ka nagu põiemured. Aga siis ei ole see niisugune klassikaline põiepõletiku ravi, nagu inimesed ette kujutavad, et anna antibiootikume või ma ei tea, leisika teed. Vaid siis tegelikult on hoopis tükkis vajagi meil ravida seda stressi ja kui on kristallid või see liiv, siis on ongi põhiliselt ju sobiv toiteks. Just, et need tänapäeva toidud on ka nii palju nagu paremaks läinud, et saab vastavalt siis, mis tüüpi kristallid seal uriinis on, neid saab hoida nagu kontrolli all vastava söötmisega. Ja nii et enamasti sellistel nendel brändidel, kus on kliiniku toidud, noh, meil täna siin on natuke spetsiifikust juttu, et nendel on ka siis oma spetsiaalsed toidud olemas, mis siis on nii või naasuguste kristallide puhul. Samamoodi on näiteks ka olemas toit, mida antakse neeruprobleemidega kassidele, et siit jõuamegi järgmise mure juurde, mis küll kimbutab rohkem neid vanemad tüüpi kasse, aga neerupuudulikust minu mõelest ikka, noh, ilmselt on ka see seotud elujaaga, et vanasti me seda nii palju ei näinud, et kassid elavad nii palju vanemaks nüüd, et ikka seda neerupuudulikuse diagnoosi pannakse ju päris sagedasti. Jah, ja see on pigem ongi siukeste nagu keskealiste ja vanemate nagu kasside probleem, et kuna inimesed on muutunud teadlikumaks, siis käiakse tegelikult ka siukses nagu regulaarses tervisekontrollis. Et kui me juba tuvastame muutuse neerunäitajates vereprooviga, et meil võiks olla kahtus, et sellel kassil kas on arenemas krooniline neerupuudulikus või see on juba algstaadiumis, siis me saamegi just vahetada ka sellel looma ja nagu söötmise siis nii-öelda neerupuudulikusega mõeldud kassile toiduks, et seal ongi piiratud mingil määral valku ja mis võiks aidata nii-öelda selle kroonilise neerupuudulikuse kulgu aeglustada. Et me ei saa seda küll täielikult pidurtada, aga me saamegi seda aeglustada ja teha nii-öelda regulaarset tervisekontrolli. Ehk siis saame aastate jooksul vaadelda, kuidas see neerupuudulikus areneb, et see ei läheks päris sinna lõpstaadiumisse. Mm-hmm. Jah. Aga jah, ega seal peale toidu ja toidulisandite nagu väga palju variante ei ole. Noh, vett peab saama kogu aegasti piisavalt, et ta ei tohi janus olla ja noh, stressifaktorele ka, mida vähem stressi seda kergem, aga ega seal nagu sellist ravi ei ole. Jah, pidurdada me seda selles mõttes ei saame seda aeglustada lihtsalt. Jah, me saame neid mm-hmm. sümptomite tekkimist nagu hoida kontrolli. Ja. Kunagi räägiti sellist asja, ma mäletan Euroopa loomarstide foorumil, et kui eetiline on kassile panna doonorneer. Ja see on selline hästi mitme otsaga küsimus. Tõest küllest ta tehniliselt ei olnudki väga keeruline, aga teist küllest, et kes see doonor siis on. Et noh, kuidas me saame otsustada, et üks kass peab oma neeru ära andma nagu teise kassi jaoks. Ja siis oli seal üritati just lahendust leida, mis ühest küljest oli nagu hea lahendus, aga teist küljest tegi probleemi palju suuremaks. See lahendus oli selline, et kui inimene leiab oma kassile siis doonori, noh, tihti peale see doonor on ju siis kuskilt varjupaigast, eks ju, et siis ta peab selle adopteerima, selle doonorkassi. Mm-hmm. Noh, mis tunduks nagu hästi õiglane, eks. Aga me suurendame seda probleemi sellega, et see inimene kiindub ju nüüd sellesse toonorkassi ka, täpselt mm-hmm. samamoodi. Ja kuna see on ühe neeruga, siis sellel tekib ju neerupuudulikus ilmselt natuke varem kui sellel eelmisel. Ja see on nagu selline surnud ring, et siis ta jälle adopteerib järgmise. Et ma ei mäleta, kuhu selle arutelega jõuti, et olle hetkel igatahes otsustati, et Euroopas on nagu keelatud kasutada siis niimoodi loomadoonorina. Et jah, aga see, me lähme väga sellistesse kaugetesse eetilistesse probleemidesse, mul lihtsalt tuli see praegusel hetkel meelde. Ma arvan, et need
tänapäeva ravitoidud on aidanud neid nii-öelda seda neerupuudulikkuse päris sinna lõppstaadiumisse jõudvate kiisude nagu seda eluaega pikendada. Ja kvaliteetsemalt eluaega ka, eks ole? Et mitte, et nad isama ei virele seal kusagil. Et kui algselt vaatad, et neerunäitajad on väga kõrged, aga omanikud on siis ka nagu hästi jälgivad nende suhtes, on toidulisandid, on see toit ja see kas võib päris mitu head aastat elada. No samamoodi olen ilmselt selle teise vanade kasside kroonilise haigusega, mis on siis kilpnäärme ületalitus. Et seegi on nii, et ta võib olla nagu, ta võib alata väga dramaatiliselt, aga ta võib alata ka vaikselt. Aga kui me saame õigel ajal jaole ja ta saab oma ravimid kätte, siis see elu võib kesta täiesti normaalsena veel aastaid, eks ole ju. Võibolla sa kirjeldad kuulajale, kes ei tea, et mis moodi see dramaatiline kilpnäärme ületalitus välja näeb. Et teakamad kassid ongi need, keda võib siuga haigus nagu kilpnäärme ületalitus kimbutada. Ja tegemist ongi sellise haigusega, kus kilpnäärme koesse tegib kasvaja, mis hakkab siis tootma ülemääraselt kilpnäärme hormooni. Kuna organism on kilpnäärme, terve organism on kilpnäärme nagu hormoonist mõjutatud, just siis pigem nagu ainevahetus, siis nendel kassidel läheb ainevahetus hästi-hästi kiireks. Omanikud siis kirjeldavad, et nad ainult tahavad süüa, nad ainult sööd pakkide viisi toite. Aga kehakaal sellest ei tõuse, pigem langeb. Ja selle põhjuseks ongi see, et see ainevahetus on nii kiire, et see kõik see toit käib nende sest lihtsalt läbi, väga mingite toitainete imendumist ei ole. Ja sageli on veel neil nii-öelda oksendamist, kõhulahtisust ja samamoodi on see karvastik, ei ole nagu nii ilus kui ta võiks olla. Aga tegemist on haigusega, mida saab ravimitega nagu kontrolli all hoida. Ehk siis tablettidega üritatakse vähendada seda kilpnäärme hormooni rohkust veres ja tegemist ikkagist ongi nagu eluaegse diagnoosiga. Et me ei ravi kassi sellest terveks, aga me selle raviga hoiamegi neid sümptomeid siis kontrolli all. Et algselt võib natukene tüütu olla omaniku jaoks see, et iga kolme nädala tagant me võtame vereproovi ja muudame siis vastavalt vajadusele seda doosi. Et tegemist on ka natuke siukse ebastabiilse haigusega, et see kilpnäärme hormooni tootmine selle kasvaja poolt on ebaregulaarne. Et see võib ka nagu ajas muutuda. Ehk siis tulebki nii-öelda omal oma arstiga leida see sobiv ravimi doos ja seda siis vastavalt ettekirjutusele määrata. Et väga head ravivasted on sellele haigusele. Noh, seal on ka jälle, tekib see probleem, et kõigepealt oma see kass arsti juurde saada, sest mina mäletan neid mõningaid kilpnäärme ületalitusega kasse, kes on olnud hästi kurjad, sest ma tean, et selle haiguspildi juurde kuulub ka see, et nad muutuvad üliaktiivseks ja osad muutuvad neist ka täitsa sellisteks kohe vihasteks. Et kõigepealt peab selle vihase kassiga saama siis arsti juurde temast vereproovi võtta ja siis see ravi peale ja siis nad jälle nagu muutuvad näiteks leebedeks, toredadeks, misudeks tagasi. Ja see närviilisuseks ka muutuvad. Et. Aga samas on sellel kilpnäärme alatalitusel ka sellist hästi varjatud vormi ka, et noh, nad ei pruugi nii sellised drastiliselt avalduda need haigusnähud, et nad võivad ju lihtsalt olla ka ainult mõni oksendaja, ainult kui sümptom ongi oksendab ja kannatab selle kilpnäärme alatalitusel, nii et, või ületalitusel. Et see ilmselt kuulub ka nüüd nagu vanade kasside sellisesse tervisekontrolli rutiin uuringusse, nagu ma aru saan. Ja. Soovitatav oleks, ma arvan, et juba siuke nagu 10+ aastat võiks kindlasti olla selles tervise, nii-öelda kordaastases tervisekontrollis kilpnäärme vereproov nagu nii-öelda sees. Et ma arvan, et kui me leiame nagu selle varakult, me saame varakult jaola, saame ravi peale panna, et ta ei lähe ka selles mõttes, sest pikema aja jooksul see kilpnäärme ületalitus teeb päris palju kahju. Et see ongi kõik see ainevahetus, südametegevus, et võibki olla, et me leiame selle varakult, algselt võivad sümptomid olla süksed leebed,
kerge oksendamine, kerge kõhulahtisus. Ja vastavad, kui me leiame selle varakult, siis me saame varakult jaole ka. Et. Sest kui tal on juba tekinud sellega mingisugused südame- või vererõhuprobleemid või mis iganes, et siis neid hakata, noh, võib juhtuda, et ta satub arsti juurde üldse sellepärast ja see kilpnäära on seal kuskil tagaplaanil, aga siis on juba kogu see ravi kindlasti ka keerulisem, kui on juba igasugused teised nähud tulnud. No need on nüüd sellised kasside haigused, mille puhul omanik ei saa väga palju ise profilaktikaks midagi teha, sest noh, me võime küll proovida stressi ära hoida, aga keegi ei tea ju täpselt, mis millegile stressi tekitab ja no nii ka ei saa, et ma ei tohi nüüd uut vaipa osta sellepärast, et mu kas võibolla saab stressi sellest. Et need on ikkagi sellised nagu saatuse löögid, aga muidugi on üks väga suur ala, kus on ikkagi omanik, noh, ütleme nüüd näitame natuke näpuga, et on süüdi. Ja see on muidugi see, kui on kass hirmus paksuks söödetud. Ülekaalulise probleem on tõesti juba noortel kassidel. Eks siis kliinikus me näemegi neid sageli niimoodi, et on esmased kassipaja näiteks vaksineerimised. Siis ütleme, kuskil 6-7 elukuu juures on siis kastreerimise steriliseerimise operatsioon. Ja siis, kui me neid näeme kordus vaksineerimisel kuskil aasta 4-6-selt, siis on see kaalunumber ikka päris korral. No, muidugi nad on saanud ka vahepeal täiskasvanuks, aga on nad ikkagist päris tugevas ülekaalus. Ja see sageli tuleb suhteliselt märkamatult omanike jaoks, sest et üks hetk peale seda kastreerimis-steriliseerimisoperatsiooni hakkab see kehakaal vaikselt tõusma. Et selle põhjuseks võiski olla see, et ainevahetus läheb lihtsalt aeglasemaks. Ning sama toidu, isegi kui ta sööb täiesti kvaliteetset lemmiklooma poe toitu. Ja mis on ka võibolla tema vanusele isegi ka näidustatud. Siis lihtsalt võibki olla see, et ta saab seda natuke liiga palju, sest et enamus omanikud ikkagist ei kaalu seda toitu päris niimoodi, et hommikul 50 grammi ja õhtul 50 grammi, et vastavalt nagu pakile on kirjas, vaid on ikkagist enamasti toit nagu vabalt ees. Et see ei olegi tegelikult probleem, kuniks meile teki ülekaalu. Et ülekaalul see probleem ongi liigesed saavad liigsed koormust, on kõrgemas riskis diabeediks, ehk suhkruhaiguseks. Ning sageli ka on see, et nad ei suuda enda karva enam nii hästi hooldada. Ja võivad tekida ka sinna nii-öelda päraku piirkonda, kun nad ei suuda ennast korralikult puhastada, neid nii-öelda väljaheite asendit võtta, siis võivad sinna täiesti tekida nagu naha põletikud ja lõpuks võib see loom vajada isegi sellest nii-öelda karva täiesti nagu maha ajamist, et kui sinna on tekinud juba mingid karvapulstid, et see kas ikkagi on mõeldud see, et ta keelega siis ikkagi hooldab oma. Ja, et sageli, et kui nad on nii ülekaalus, et siis sinna taha ka osapool nad ei pruugi ulatada. Ja sealt ma arvan juba tulevad need teised probleemid, et see kehakaalu normaalsena hoidmine on ikkagi väga, väga oluline, mida omanikud saavad ise täitsa teha, et kas ei lähe sinna külm kappi, kui kõht on tühi, et eks see muidugi on päris tüütu, kui nad tulevad nagu seda toitu norima, et omanikud no, sageli räägivadki, et neid aetakse kuskil kell 6 või kell 5 juba ülesse, et siis tulebki päris nagu kõvasti tööd teha selle kallal ka, et mis me siis sellel loomale pakume, et kui ta tuleb seda toitu norima, et kas siis tähelepanu või siis jälle toitu. Et ma arvan, seal, kui see ülekaal juba on tekkinud, siis seda on päris keeruline nagu alla saada, et see nõuab dissipliini nii omanikult kui ka nii-öelda kassilt, et lihtsam oleks seda kõike nagu ennetada. Eks siis tähendab seda, et kohe kui on siis steriliseerimise ja kastreerimise operatsioone ära tehtud, et mis siis, et see kass võibolla näeb välja nagu silguniisk, et hakata ikkagi andma talle seda spetsiaalset kastreeritud või steriliseeritud kassi toitu, et see on ikkagi kalorivaesem kui tavatoit ja me ei saa jälle nagu tavatoitu lihtsalt vähemaks võtta, sest siis tal jääb see kõht hirmust tühjaks ja ta ei saa ka oma vitamiine ja mineraale kätte, nii et ikkagi selle spetsitoiduga ja teine asi, mida
võibolla peaks inimest ütlema, et kui ta nõuab ja kui teil ei ole tal aega tähelepanu anda, sest tihti peale kassi tahab tähelepanu, mitte ei taha toitu, aga meil on lihtsam toitu anda, et siis andage see toitu nagu ühe krõbina haaval ja valida need väga, väga kalorivaesed variandid. Mis ma veel olen soovitanud just nagu kassipoja omanikele? On see, et nad harjutaksid neid söötmismängu asju kasutama. See, kus pallikestasest tulevad krõbinad ja kui on väga aktiivne kass, siis ma olen isegi soovitanud niimoodi, et harjutada ta tasapisi niimoodi, et kõik toit tuleb söötmismängu asjast. See pakub neile selles mõttes päris palju nagu, kui nad on toakassid, siis seda tegevust ja ma arvan, et kui nad nagu näevad toidu nimel, saamise nimel vaeva, siis on nad ka paremas kehakaalus, sest nad kulutavad samal ajal nii-öelda energiat toidu saamiseks. Ja, et neil ei ole ju siis elu nii igav, et muidu ongi nii, et söö ja maga. Tegelikult kõik kassid tahavad ju jahti pidada. Isegi need kassid, kelle on kõht täis ja kui need välja saavad, neil ikkagi on silmad vilavad linnukeste ja irte ja muude näriliste järele. Noh, ei saa neile seda linnatingimustes vähemalt me ei saa selliseid võimalusi pakkuda, ega maal ka pole tore, kui nad linde jahivad. Et miks siis mitte see mingi söötmismängu asi, et ma just mõtlesin, et nüüd spesiifikul pidid tulema uued kalorivaesed kassimaiused, et ma juba olen põnevil, et tuleb minna ja proovida meie tonna ruma peal ära, et kuidas talle need meeldivad, et eks ma siis saan teada anda, et kas talle need maitsevad või mitte. Et kindlasti selles mõttes, et harjutada ja mida varasemalt nad harjuvad nii-öelda neid söötmismängu asju kasutama, seda paremini nad võtama neid tulevikus nagu vastu, et ma arvan, et söötmismängu või nii-öelda maiused ja neid on ka, saab kasikestele ka mingi trikke õpetada, et lihtsalt läheneda tuleb hästi paljude maiustega, et ei tööta see, et kui me kõvemat häält tõstame, mis vahepeal võibolla koera puhul nagu toimib, kasil, kui me mingi trikke midagi õpetame, siis see on kõik läbi maiuse ja hea. Ainult meelitades. Just. Aga ma arvan, et anname siit teile sellise tetsa toreda vihje saabuvateks jõuludeks, et kui ei tea, mida siis kasile kuuse alla panna, siis võibolla siis just tõesti see mingi söötmismängu asi ja natukene kalorivaeseid maiustusi, ja on kõigil rõõmu selle jõulupuual kinke saada. Meie aga siit tänaseks lõpetame. Aitäh Triin sulle! Aitäh kutsumast! Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tiimeedium.